Despues di seis siman lockdown, bida a start di nobo, twee punt nul, manera nan a yam'ele. Ami tin un intencion mi tin, wak na unda mi dushi Kòrsou tabata ta, ta i na nos tin ku bai. Kompañá mi den e serie di programa aki, Dal Buelta ku Extra, anto nunda mas dushi pa kuminsá na un di nos partnersnan ku semper a sostené nos, kompañá nos, Star Motors di Aval. Awe nos ta kinanan, nos ta bai kombersá ku Amos Agard pa puntr'ele kon nan a survive Covid i na unda nan ta, na unda nan tabata ta i na unda nan ta bai. Ban dal un buelta. Estamos! Au! M'a traha dje duri den cuarentena cu mi tin bral, e ta pica. Amos Agard! Dame dos, dame dos pa nos keda aki distancia, bo ne? Estamos. Meneer Agard, danki pa sostene nos semper. Ban ofi ku Tony, noem maar op. Mi ta pensa kon mi kuminsá e interview aki. Laga mi kuminsá asina aki. December kambio di aña 2019 pa 2020 nos a topa otro den Pietermaai. Abo komo, bo ta general manager dje kinan toh? Si, mas o menos. Mi ta sales marketing manager di kinan i mi ta hasi parti di e benta di Star Motors di kinan. Kòrsou, Desèmber den Pietermaai, Amos ta bisa mi, Tony, bo ta ku extra ainda? Mi di kuné pa semper. A bisa mi, Tony, I got the master plan. Mi ta bai ta branding partners den festival di tumba. Mi ta bai regalá Rei di Tumba auto, mi ta bai hasi Star Motors, Haval, MG, Volex, en dje mihó autonan na Kòrsou visibel den karnaval. Anto e tabata asina. Claro, claro, esey tabata asina nos plan, manera cu nos paba den december, semper bo ta traha un proyecto di periodo di seis luna, un aña, un aña y mei, ki direccion bo ta bay cu bo compania. Y bo sa, bo ta plania hopi cos, pero nos a cuminsa, januari a cuminsa bon, februari, bo mester mira nan, dus e aanwezigheid tabata tey. Hende a bira interesa den e auto, mi ta corda nos ta bay Banhof cu Tony, mi a gusta MG, mi a gusta e Aval blauw, pero nos ta bay drumi un dia, anto nos ta lanta siguiente dia. Covid 19 lockdown nos tabata aya unda nos ta awe Amos? Ya, kin por bisa? Me wak ta un parti di, e no ta na Kòrsou so el a pasa, ta mundialmente, dus mundialmente nos tin hopi kontakto internashonal i bo ta tende kiko a pasa aya afonan, me nan ta tin efektonan dos tres luna promé, anto te ora ku nos no por wak keda wide over bi Kòrsou, so semper Kòrsou semper bini. Nos ta bisa. Nos ta skapa yen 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 kos loko. Tur sorti kos malo, tur sorti kos malo nos ta skapa. Tur ta bisa ku ta ni e e e komal nan ke komiendo Kòrsou. Pues mi konvensí. Pero Covid ta yega Kòrsou i nos a nos ta pasando den. I e ta un kambio fundamental mentalmente ku e pueblo di Kòrsou mundialmente tin ku hasi pa bai dilanti. Pasobra bo no keda para mas. E kos ta ei. E kos ei. Anto nos a siña yen palabra nobo, un di nan tabata vital. Bo mande awo amas bo ta den un branch bo ta bende auto. Bo mande ke men di na unda na unda Star Motors ta awe. Bon, inderdaad, loke bo a bisa, Rio Rent of Care, auto ta un produkto vital si pa Kòrsou. Bo mester pa bo move. Bo mester di dje pa bo move. Pa bo deliver. Pa bo deliver, bo move. Auto ta un parti vital di bida. P'e simpel hecho ku nos openbaar vervoer ta laga desea. Mester ta wens. Na Hulanda bo sa openbaar vervoer, si bo tin auto ta luho. Pero na Kòrsou auto ta un nesesidat. Nesesidat. Exactamente. Dus nos tin e situashon ei, nos tin e situashon di corona ku nos ta pasando den dje awoki, ku tur e ahustenan ku bo tin ku hasi. Komo persona mes, pero en principio ta kona ku normal ku hende tin ku hasi. Pero awor bo tin ku, bo atenshon ta bai riba dje, ey nos ta bini bai bek den tempu, ey bo sa bai laba nos man, bai laba mi man, bo ta bira hasi kos laba man, bo no ta laba man. Awor ku bo ta haña bo ta kòrda, ey laba mi laba mi man tòg, pasobra bo sa yunka. Mi a kumpra un produkto, mi a bai kumpra kos den supermerkado, bo sa mi yega kas laba mi man, bo a saka tur kos hinka den kashi, lubida di laba e blekinan. Bo sa e te kon chik. Frutanan ku tur hende ta mishi ku den supermarket. Tur hende ta mishi ku den. Esaki ta moli, esaki ta bon. Bo a kohe inke den boka. Pero awor aki bo ta hasi e otro, bo ta limpia nan, bo ta bo ta pone mas atenshon na kona ku ku eigenlijk ta nul lijn di tur hende. Ta normal e ta. Mi ta kos ku bo tin ku hasi pero nos no hasi ayunga. Biniendo bek riba Star Motors, boso tin un dje autonan e markanan mas ku mi gusta. Kiko ta e ahustenan ku Star Motors? Bijvoorbeeld e nan ku tin Great Wall, ku nan tin MG kaba, stel voor ku tin un service. Kiko ta e trayekto pa yega pa nan service nan auto? Bon, tin e parti telefóniko, tei. Manera semper, pero awor ku nos a bai hopi mas digital tambe bo por manda bo email, bo ta riba e pantaya bo ta mira tur e informashon e numbernan ku tin ku bo manda WhatsApp, bo por manda email òf bo por bèl tambe. I natuurlik awor ku toevallig e liña e e nan a fleksibilisá e bida awor ki bèk ku hende por kore yega, pero nos ta purba tòg di atendé hende nan bisa nan ey purba bai mas digital tòg. Ta pasobra e mundu mundu ta bayendo e direkshon ei. Nos tin un tempu kaba ta bezig, anderhalf jaar ta bezig kuné kaba, pero na Kòrsou tur hende ta hopi e e e ta Nos a ninga Uber. No, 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 eksaktamente. No, eksaktamente. Ta kono ku ta pasa, kambionan ku semper ta join e. Pasobra si no e ta bit bo. Bo mester join tecnologia si no ta bit bo. Exactamente. Anto Star Motors no ta bay keda atras. No, nos. Nos ta nan Facebook pagina? Nos tin Facebook pagina, nos Instagram, mi tin mi colega Anthony Rojas cu e ta detaya den e parti ey. E por splica precies ki plan ta, ki nos direccion ta bayendo cu a parti di social media. Y nos ta sòru pa e pueblo di Kòrsou ta mas gerust, mas relax den nan compra di nan auto cu nan ta haci y e servicio cu nan ta haya extra. Pasobra awor cu antes bo ta haci un cos y yega na ex, awor cu bo ta haci un tiki extra, bo ta bay un extra mile pa bo por yega menco den loke bo tabata haya antes. Dus awor cu nos Star Motors tin akinan, nos tin e marcanan Haval, nos tin e MG-nan. Mustra mi e Haval aki pasobra no kere bo. Tin hende cu haña goedkeuring di banco prome cu covid, e goedkeuring t'ey. No, no, claro, si. Mi no por bisa nos danki na banconan cu a tene tur e situacionnan ey den consideracion. Nos contento cu diferente banconan cu ta haci nan aporte. I sigui fleksibilisá pa nos start motor saña auto. Sí, pa nos start ekonomia aki bek. Ta p'esei nos ta dal buelta rònt Kòrsou ku bo. Amos, mustra mi auto aki. Kiko mi ta mirando aki? Bueno, esaki ta un Haval H6 fashionable. Ma e vershon mas simpel ku tin akinan ta e Haval H6 akinan. E ta bin ku su rim 18 por dje, glas pretu, e ta bin ku su lus led dilanti. Haval den mek rim, brother. Osea, e label t'e tur kaminda. Mi e tin un auto ku motor 2.0 turbo, bo tin bo power. Turbo? Sí, claro, claro. Mi e tin su diseño, diseño completamente ku bo por hasi for di dje. Check bo model di auto. Bon, esaki, esaki ta e version mas simpel. Mi a kòrda mi mustra bo esun full ekipá ku ta bini ku e panorama roof, kamera 360 rònt di e auto, mi bo dash digital, airco patras. Mi ta un auto reliable, piesa den stock. i servisio ku bo ta haña serka nos ta na Star Motors. Nos di Star Motors kinan nos semper nos ta sòru di pone nos prijs pagabel na e pueblo di Kòrsou kinan. Esei tur hende sa esei, zowel den kompra di outo i e parti di servisio di outo. So bo sa ku akinan serka nos nos ta Star Motors kinan nos piesnan ta pagabel, nos prijs di servisio ta pagabel ku un hende so pa bo tin un kontinuitet. Rei di tumba ta felis. Exactamente, cu su auto cu el a gana a ser. MG. Claro, MG GT, bo ta mira kinan, su copia kinan. Dus, wak, esey ta cona cu nan a keda na Corsou. Claro, nos Star Motors, nos ta bezig ta ahusta un cu e otro cu e prijsnan, en samenwerking cu fabrica, pa nos por duna e pueblo di Corsou. Uiteindelijk, ta e cliente ta esun cu ta dicidi. Eso! Esaki ta e Surmergi. Twee meter afstand of course. E distancia mester tin. E distancia mester tin. E distancia mester tin. Mira, un cliente bini, e ta bini bin haci su parti di servicio. Mi coleganan na Bali ta atende, tuma e auto, via afspraak cu nan haci via di WhatsApp, via mail of telefonicamente nan ta haci nan afspraak. Bini. Nan tin ku firma e papel ku a entrega e outo, nan ta kontrolá e outo, si nan ta bini, si nan a bini tin ke traha e outo kla, nan por bini tuma e outo seka dje, nan ta para wara kinan, pa e pa e ora di piesa tambe e ta sinti kinan, dus un tin mende aglomerashon di hende kinan, ta gewoon den bo tin ta tres hende tin, e otronan ta para wara rustig den outo, si en dado kaso tin bia mende trabao tur ke entrega nan outo pa nan bai, no, warda rustig den outo, anto e ora ei kada kolega ta bini. Check e auto, controla e auto pa sigui dal bay ori. Ke men ku otro palabra eigenlijk e covid aki na Star Motors a kambia e sistema di atende ku hende. For the rest everything is the same, kalidat, servisio, bon prijs. Wak, meneer bo ta mira kinan, bo ta mira e kolega kinan ta kanda kinan. Eki, mi konosé. Wak, E ta bini kinan prepará, wak e ta bini ku su hanskun ku su pirikonnan, wak ta kona ku antes bo no tabata hasi uso di nan. Bo no ta mir'é, e tabata e tabata fantasma. Eksaktamente. Anto awor ku nos ta sòru di pone mas atenshon riba dje, zowel pa nos mes i pa kliente. Bo no sa na unda e kopo pega. Dus ta un parti ku nos tin ku ahusta nos ahusta nos bida na dje pa bo por build up riba dje. Pasobra mi lembra nos a papia ora, if you can beat it, bo tin ku join it. Bo tin ku sa ki direkshon bo ta bai pa bo por build up riba dje. So ta un kos ku bo invisibel bo no ta mir'é. Dus nos esta modo ku nan ta hasi e ahustenan nesesario na bali, pone e plexiglas òf pone glas, e nan e nan ta paga, tin e wipes pa limpia, e hand sanitizer i nan pa ora bo drenta. Anto pa hasi uso di nan. Me kada hende ta bini, nan ta drenta e hand sanitizer nan, ora nan ke swipe tin e alcohol, por nan swipe na machine. Bueno, ta kleine detayes nan ta pero ku hende ku a kuminsá hasi uso di nan i mi koleganan te pa ahustá nan en dado kaso nan no hasi uso di dje. Awor e pregunta ta bini, semper bo a sostené nos? Star Motors a sostené tur e programanan ku mi ta traha ku Extra, awor ki nos tin kuminsá ku un programa nobo Dal Buelta pa nos yuda restart economia, nos ta bay bishita tur hende cu sostene nos, pero we need a car, nos mester un auto, kico bo tin pa nos dal buelta we? Wak, no hasi we, wak, mi tin e auto para e fona, mi tin e Haval H2, full ekipa, pa bo por sali bay buska ki ta pasando den e pueblo di Kòrsou, ki direkshon otro instansianan ta bezig kuné, otro kompanianan, otro negoshantenan ta bezig kuné, pa nos tur sa Via di extra kon nos por pake an pa djawor ki sigur te ku fin di aña. Pa nos start up ekonomia. Klaro, awor ki ta e kos ta nos tin ku herstart e kompania to riba un jump start men start bula riba dje pa nos por move riba dje bek atrobe. Anto kòrda bon un tin buelo ta bin dus ta riba nos mes nos tin ku drai koki men pur tende lokal kende lokal salario sa ba di diferente hende hopi hende a pèrdè trabou dus tur kompania tin ku sabi di hinka man den nan sako. Remix un tiki pa bo por sa bo duna pueblo un bon servicio, bon producto na un prijs pagabel. Anto abo ta sostene e programa Dal Bèlta ku Extra? Meneer bo bishita kaba, nos ta sostene semper. Danki. Ey, vámonos! Mi tin gana. Ey, vámonos dal bèlta. Ban den Haval. Ay! Bai dal bo buelta yafe, anto bai pusha e kompania aki pa nos por dal bai riba e mundu di Kòrsou aki. Ta Kòrsou t'ei, nos mes tin ku sòru di pusha Kòrsou kinan pa nos bai dilanti. Nos ta bai dal buelta ku Extra, ku Star Motors, Haval, anto nos ta bai jump start ekonomia. Bam! Vámonos! Ja, alsjeblieft. Thank you. Back to normal 2.0. Awe nos a dal buelta ku Extra na awa kaminda nos ta yama antes Barbara Beach, beter bekend als Santa Barbara. Awe nos a dal un buelta serka nos amigo Steven Adamas, un guy pekuliar, uniko. Su negoshi yama Breezy Boat Trips. Let's be tourist on our own island. Mwah! Let's dal buelta baby, come up, estamos! Steven! Hey papi! I'm here! Eso si! Social distance? Si, si, nos a kuminsá netjes. Si. Pa e muchanan yong nos tin e box bow. E box bow. Box bow. Steven, m'a follow bo hopi riba Facebook pagina Breeze Boat Trips. Follow me of stalk me? Stalk bo. Ta nada, bo tin mag. Dal buelta ku extra. Un kos mi tin bisa bo, show me around. Kon? Bo ta kla pa pedal? Mi ta kla pa. Nos ta bai einan awor aki. Einan? Sigur. Nos ta bai pedal. Yes. Aki na Santa Barbara. Nice take. Let's go! Bos, kita anker! Let's go! Let's go to water! Oiga, esta pedal é Jairo. Jairo, sí, sí. Jairo ta conhece, digo. Estamos! Ek bai slow, vai de novo, vai de novo. Steven, danki pa acepta nami e bishita aki. Steven, um, ma volg bo hopi riba Facebook pagina. Breeze um, Boat Trips. Yes. Kos tabata bayendo bon. Bo Hopi bon, hopi bon kompania, mes. bo kompania a krese. Um, hopi bon. Tata karnaval, nos a bai drumi. Anto lanta meinta, lockdown, covid. Letterlijk. Letterlijk. Precies, pasobra mi yu a bai Hulanda dia 26. Ku tata Geraldson dus e gran marcha. Anto mi ta papia ku mi tanta ku ora gran marcha kaba ei, no ta tin nada di covid na Kòrsou. Nada, nada di covid na Kòrsou. We didn't know, ta gewoon di repente siman despues kos a kuminsá, vrijdag de dertiende. Kos a redondá ku nos tur mester a sera porta anto yeah the rest everybody knows because everybody was at home. At home. Yes. Bo business ta main tourism. Oh, het doet pijn alleen om de vragen te stellen. Promé ku Covid, Kòrsou turismo tabata, we waren in de gouden tijd qua tourism. Sí, finally el a kuminsá bira loke e mester a bira. E mester a bira. Uiteindelijk, 2020 tabata tin ku bira e schrikker jaar ku mester a schrik nos financieramente Bon, a bon. di abundancia. Korekto. Manera bo ta bisa, precies. E hotel aki tambe. E hotel aki tambe. Oh, Oh, mi kos tabata coming up. Mi kini papia di hotel. Steven, how you gonna do it? Bon, ami komo bon yu Kòrsou, ami ta. Creatief. Koppig. Kone koe promé paso mi creativiteit. Sí, paso mi creativiteit mi ta push dor ku mi ta koppig. Mi ideanan mi ta hasi nan. Esaki ta un dje ideanan ku a sali for di turismo. Anto ya, nos a bestèl, nos a paga nan, nan ta na kaminda, nan a yega. Nos a haña vrijstelling, ontheffing pa saka nan den Covid. Sí. Sin sa ku fe ora mi a bin meinta djabièrnè. Ora mi a pone nan akinan, e muchanan a ataká nan. Ayera nos a habri Sí. e kosnan ke bai manda e pan kayente. Ke bende tur hende, tur lokal ku ke bai laman algu otro, tourism in your own country, in your own, riba bo mes isla. Staycation! Staycation, e nòmber. Hashtag staycation. Breezy, Facebook página breezy dot com. Awor wak, promé ku covid, laga nos sinsero, promé ku covid, na covid. Di mes bo tin promé ku covid quotation and price. Ya. Na covid price. Bo bo ta bai hasi algu pa prijs? Nos bai mitar kaba. Ke men 50%. bijvoorbeeld, si si, pasobra Klein Kòrsou tabata pa lokal, mi ta tin semper e prijs ku ta tin mas tantu inklusief ku mas tantu kos aden. Pa 150 gulden bijvoorbeeld. Si. Awor aki e local rate ta bira 95 florin. Anto esei nos ta bai pusha pasobra nos ke eigenlijk uno, dor ku e pro e produkto konosí serka tur turismo. Si. Tur turista kaba riba TripAdvisor ku lugánan internashonal, nos ta on top. Pero lokalnan no konosé bedrijf, pasobra lokalnan no ta usa TripAdvisor. Klopt. Dus e ora ei, wat doe ik dan? Nos ta bin bek den e mundo moderno di Instagram ku Facebook, pasobra ya, nos tur dos ta poko rokotoko. Facebook pagina di extra, Sí, of pero course, bisa dat Facebook, wel nos toch bisa extra. Sí, dat Instagram, pero den e mundo moderno ta esei nan ta follow. Anto nos ta hasi elei, anto nos ta tin aktividat pa di mama ku premio, nos ta bai tin tur siman un aktividat pa lokalnan. Anto hopi premio in de zin van nos ta raffle kos pa uno pa bo ta na vakantie na un mes isla. Sí. Y letterlijk na Klein Curaçao of Westpunt of kampeer of ke thuisnan aki. Sí. Anto na di dos lugar eigenlijk mi ke bai hasi hopi kos ku bedrijf. Oké, ku kompania. Bedrijfnan, si, bedrijfnan di mes Nan tin ku personeel. socialize, nan tin ku team building. Si, tin, en nan ta down. En ta down. Let's be honest. Let's be honest. Nan tin, nan no sa ki nan futuro ta bai ta. E ta hopi insigur. Anto mi ta papia ku Santa Barbara pa mi por hasi tur e kosnan aki ku kayak, ku jetski, ku buggy, ku tur e kosnan ku mi tin riba tereno di Santa Barbara. Ku bo tin un stop ku tur kos den dje. Awo Santa Barbara tin un slagboom masha bunita mes na kuminsamentu, anto bo mes sa prome ku covid e lokal ta bisa bo no Santa Barbara ta ta pa turista. Awor aki kon e beleid ta? Ke mende komo yu di Kòrsou, komo island people bo por gewoon bisa nan mi ta bini. Si, nan ta bai kambia tur kos pasobra hoe dan ook e propiedat tin hende ta biba. Sí. E tin mijnmaatschappij, tin Sí. cierto security level, no? Klopt. Dus e gate tin hopi te maken ku security pasobra si bo drenta gate, bo por bai riba hopi lugá. Klopt. Kas di hende privá, Klopt. negoshinan. Dus nan ta strikt semper ku kiko bo ta bai hasi. Pero awor aki mi ta papiando ku nan pasobra awor aki tur loke bo kumpra na e porta, bo ta Sí. paga bo parkeergeld, Sí. bo por paga serka mi ke papel ei. Ah, Bo oké, oké. parking pass Sí. ta cash aki den. Ke meni un hende ta subi bo Facebook pagina Bris Bris Boat Trips. Boat Trips, e ta Ja, Bris Boat Trips. reserva un dje e toys-nan aki. Korekto. Anto na porta ta bisa mi ta bayendo seka, oké. Sí. Fuera di e toys-nan aki bo tin buggy. Nos tin buggy ku kwat. Kwat, anto nun nun nuna mi por kore ku e buggy Bon, kwat. eigenlijk m'a design mi mes pista, m'a haña Sí. vrijstelling di e tereno pa mi traha un pista full rond di e seru di Tafelberg. Sí. 25 kilometer largo, tereno aki ta hopi grandi. 25 kilometer largo. Sí, ku bocht, ku seru, ku uitkijkpunt, masha bunita mes. Sí. Anto esei tur prome ku covid nos ta bai launche, pero ya, everybody knows the story. Sí. Dus nos ta bai hasiel e tog. Sí. Anto e ta veilig pasobra uno no tin trafiko, Aha. no tin shushi, no tin nada, anto tin henter un team di security ku en veiligheid is a must. Anto den hotel mes nos tin e lobby ku ta keda será voorlopig, pero Klein Curaçao ku nos produktonan nos ta bende nan riba beach. Awa. Jet ski, e botonan aki, sup, kayak. Ta. No, no, hende serio. Hende serio. Sherwin Williams. Sherwin Williams. Hende serio, to. Steven, nos tin mag di kombersá over prijs? Sí, sigur no. Kuantu pa hür un kon bo ta hür e toys Esaki, aki? mari para nos ta hasiel pa mitar dia ke senan. Sí. Nos ta bai over na pa ora. Dus awor aki e jet ski nan a baha di 105 gulden a bira te 95 pa ora. Sí. Esaki nan a baha te 50 florin pa ora. Sí. Te ku 10 ene mes, pasobra tin tin couple ta bin ku 10 yu. Sí. Nos tin e Klein Kòrsou ku 150 loke rei ta bai 95 florin pa persona. Sí. Nos kayak ku sup nan tur ta 20 florin. Anto kayak ku sup bo por bo por kayak den Spaans water. Nos ta si tur teki den nan pasobra nos ervaring ta no ku nos yu Kòrsou no ta fit pero Kiti ki ku Estamos! Kani ku ku nos hendenan no ta no ta masha fit anto bo bai den Spaans water awor aki. Sí. Bo ta yama ku bientu. Nan no bin bek. Ok, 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 Anto nos ok. tin ku buska nan kada bek ku jet ski. Ok. Dus ora ku nos ta laga nan yega te na boka di entrada di Spaanse Water, Ok. anto nan ta bira bin bek. Anto un ora pasa. Mátalo! Hopi hende konosí e. No, mi si di bisa, mi no sa bai e banda nan No, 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 no. Ta kuminda tur hende. No, este ta, este ta e dushi di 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 normalisering 2.0. Ah, si, socialize. Socialize. Yes. Ok, anto Klein Kòrsou ki dia bo ta kuminsá nabegá pa Klein Kòrsou bèk? Voorlopig awor aki ta weekend, paso mayoria di esunnan ku ta aktivo ei ta tra, yu Kòrsou nan ta trabou, anto ya nan tin chèns pa bai den siman. Klopt. Dus Klein Kòrsou nos ta bai tur weekend, kuminsando dia dieseis. Sí. E private tripnan ta any day, paso e boto bo por yora privá, nos tin diferente boto. Anto e otro kosnan ku nos ta bai hasi tambe ta. Ablief! Dos, dos, Dikon? dos hende serio, ser, serio nos sa aki. Dos hende serio aki. Dos hende serio nos sa full. Serio? Romulo Eroskin, den ki bo tin kami aki? Ke programa aki? Dal vuelta. Sí, dus Extra. serio al final tur producto privé na fuik, fiesta, asina mende aña. Djabièrnè ora aki mi tin un sunset, mi ta bai hasi hopi kos ku Juist. señor. Nos eh, pensionadonan. Sí. Djabièrnè ora mi tin e promé sunset. Sí, sunset Anto trip. nos ta bai sunset, anto fin luna ku tin full moon. E datum ke ta kai, Sí. e sunset ta bira full moon. Pasobra bo ta mira solo bao mana, luna ta lanta. Lanta por mana. Awa, einan mi kere ku bo. E programa ta muchu kortiku pa mi bai tur bo aktividatnan den un tiru. Ke meni a sobra mi, mi tin bai kore buggy ku bo. Yes. Aha. Mi tin ku bai Klein Kòrsou ku bo. Sowieso. Sowieso, anto e full moon trip. Yep. Of course. Awo Steven, mi no a, mi di esei di mi no ta bisa bo na telefòn ora mi a traes pra ku bo, pasobra mi konosé bo hopi tempu. Wak, mi, nos tambe, e idea di e programa ta, Let's start the economy back. Ke mene Extra ta un korant number uno, mi no mester ta proba. Anto, anto ekonomia, media tambe a sufri. Nos tambe ta sufriendo pasobra bon ta bai hasi propaganda awor aki. Korekto. Pero ta nos beurt pa bin seka bo. Pa despues bo bin bek seka nos. Na unda mi ke yega ku bo ta? Na tur hendenan ku ta bai wak e programa aki, si nan like, share en follow, nos por regala un bo un Klein Curaçao trip for twee. Actually, pa dia mama ya mi a sali ku Klein Curaçao Awe ta dia mama, ke meni dia. Amen, despues di awe, otro siman, atrobe ken tur siman mi ta bai tin premio, dus abo bisa mi kiko bo ke, bo ta hañ'é. Mi ke un, ke meni bij deze, bij, On film. Bij deze like en share en follow e programa aki di Corant Extra, Dal Welta ku Extra, bo por gana un trip pa Klein Curaçao pa dos persona all in. Konta mi, Klein Curaçao all in, laat nos sigui nana. Kiko ta kiko ta ensera? Bo ta sali kantoor i meinta? Bon, en principe nos yama el un 8 to 5 day. Un 8 to 5. Ocho pa sinku. Ocho pa sinku, standaard. Haf di piskadó, Klein Kòrsou, sali Klein Kòrsou, haf di piskadó. Ocho pa sinku. En prinsipe, awor aki pa ser mas antrekkelijk, mi ke duna e opshon di all-in, pasobra antes nos ta tin e pakèt di all-in ku lomitu, ku tur kuminda ta hopi hopi high quality. Pero awor aki, un por tanto tur hende ke saka 150 forin pa all-in, mi ta laga e keuze na nan ku nan ta paga bai Klein Kòrsou pa 95 forin, anto si nan ke paga pa tur e high Level food ku mi tin, ku tur alkohol inklusief, esei ta bin aserka. Pero esun ku no ke hasiel, no ta hasiel. Dus ami ke tene awor aki, mi ta kere nos ta kuminsá gewoon ku 95 eksklusif, pasobra e rei tur hende su saku ta aforte fásil, tur esun ku a pensa ku nan no por bai Klein Kòrsou ate awor, pasobra esaki ta un preis absolutamente never before. Anto nos ta bai wak kon e parti olin ta bai sigui krese pasobra nos tin barbecue, nos tin koi bebe, nos tin jug. Souiso tur mi tripnan ta ku kofi, ku te, ku granola bar, ku fruta meinta, so nos ta kuminsa kos koson. Anto e ijs, ke sombra, ke beach chairs nan tur ta inklusief. Korekto. Nos tin floating mats, nos tin. Si, si, si. Nos tin tur e toysnan ku nos a famoso pa e verjaardag. Nos tin nan tur kaminda. Si, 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 si. Ey, tira un shot riba e gai, mami. Gillian di Sherman Williams. Ey, kita ki? Ey, pronto, extra online, nos ta bai sigui gai. Sherman Williams. 50% rebaho pa pintura. Covid price. Mesora. To you, my friend. Ey, maar cuando hende conocí pa di mira aquí? Ando a cosa yena no ainda. Cuando hende muy bonito, so. E mucho ese cabello di je bonito, y lo bien que se cabello. Ta. Esaki ta e catamaran. Ok. Show me around. Mi ta mustra bo e areanan. Prome nos ta bai ke party area. Party area. Bon. Bon, tur kaminda ta party area. Tur kaminda of course ta party area. Pero e dans lessennan, Sí. e twerk lessennan, ku tur e lesnan ku nos ta duna, ta aki nan ku ta basa. Bachata. Pam, pam, mm, mm. Ta bon? Ok, sinta mi na un ratu. Ok. Bo sinta riba e stoel ei. Aki nan tur e muchuenan, bo duna nan les, mi ta mustra nan ku nan tin ku pone nan duim parti paden. Ken tur e lesnan di tur e bailenan nos ta duna akinan. Ok. Ana Maria tambe ta duna tur les di baile ke men si bo no sa baila bo ta bin, bo ta bafia dje boto bailando. Bailando. Ante for dje boto kita ku e no tin net, ta un flur. Dus ta un dansvloer grandi, nos ta benta float di nan den awa. Si. Esun ku ta drif riba dje, ta drif den awa. Anto e fiesta aki dilanti ta number one. Bo ta ban pa number two. Like and share and follow! Bo por gana un trip pa Klein Curaçao pa dos persona. Number two. Number two ta e chillax area. E relax, Aki nan nan pasobra mi tin diferente zona. E muziek di landi ta duru. Aki nan mi ta bah'é. Si. Aki nan ta kombersá. Hallo dushi, mi stima bo, pordona mi, I'm still loving you. Mi sinta banda mi rato, mi sinta banda mi rato. Nos ta wak hende nan asina aki, si, etcetera, etcetera. Si. E ta chillax. Esun ku ta kombersá ku e bartender. Nan ta bin aki den. Ok, esaki ta bar, esta bonita. Sí, nos tin un otro area aki den tambe. Area aki den nan ta mas kombersá ku personel, e ta sirbi bo, bo daña bo kuminda, keseinan. Pa private trip, nos tin kuater kamber. Mi ta dis mustra bo dos, pa bo wak nan, ya bo sa ta ki idea bo tin. Pa private trip, esaki bini si, bo ke bai ègt un private Ban trip. kere drumi Klein Kòrsou, ban wes punt. Ban wes punt, ban kere drumi Klein Kòrsou. Ok, nos tin kuater di e slaapkamernan aki, dos persona, fásil. Nos tin kuater di bañonan asina aki. Anto nos por drumi fácil ku ocho hende, pero di mes tin hende ta drumi pafó, nan ta habri nan tent dilanti, esei ta privé. Awor nos ta bai seki e área di mes mas mihó ku ta mi área. Sea, the captain area. Ey. Watch your step. Watch your steps. Oh my gosh. That's what she said. This is beautiful. Sí, ami ta sinta ginanan ku mi fluit. Pone ambiente. Ora nos ta kore, tin bailamento akinan. Akinan mi ta budin mi muzik. Mi ta mira unda ta druk, mi ta subi muzik aki banda. Hopi di hendenan ta sinta akinan kombersá i baila. Esunnan ku ta zon ta zon dilanti, anto esunnan ku ta kombersá ta boi nos. And we got a picture. Anto nos tin sunset, same thing, nos ta bai pafó. E gruponan ku chin chin ta aki riba ku patras, esunnan un tiki loko ta dilanti ta baila. Anto asina nos ta keda. Ya, dushi bida hom. Pa rekapitulá, Breeze Adventures Boat Trip, bo tin e water toys nan. Korekto. Bo ta mira nan tur. Jet ski. Bo tin jet ski. E bon view. Bo tin jet ski, bo tin kayak, bo tin paddle boards. Anto bo tin e buggy nan i quads. Korekto. Ke men di pa adventure na Kòrsou. Abo ku ta na kas, staycation. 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 Turista riba mes isla, go to the Facebook pagina di Breeze Boat Trips. Korekto. Facebook pagina Breeze Boat Trips. Buska Breeze Boat Trips bo ta haña nos mesora. Riba Facebook, riba Instagram, riba TripAdvisor. Nos ta tur kaminda. Turistanan ta haña nos pa loko. Ku nan no ta haña nada, e lokalnan ta haña nos pa loko. Caballero, muchas gracias. Anto, by the way, por ta e ta un kos un tiki apart, ama e hopi nechi. E haponesnan, si nan ke e parti di veiligheid, ku dos meter, por ta nos tin ku kuminsá kuminda manera hapones. Sushi. Si, nechi riba un distansha, anto e ora ei nos tur a tene nos na regla tambe, pasobra that's ook a point, no? Ta te ku 25 hende máksima por tin riba un boto, bo no tin mag aglomerá mas. Ken e 40 hende di semper no por bai mas. Dus e ta bira un grupo mas chikí, hopi veilig. So we are doing that also. Nos ta tene nos mes na reglanan tambe. Dat sowieso belangrijk. Like en share e episode aki. Follow e tambe. Anto pronto abo, ami ku un grupo di invitado lo nabega rumbo pa Gran Curaçao. Hermano, I love you. Eh, awor bo por dal e pitu. Mi por dal un pitu? Si, dal un pitu no. Dal un pitu. Dal un pitu. Un pitu bo bisa bo. Bo por dal un pitu? Ami no por dal un pitu. Mi tin ku dal. Hopi pitu!